Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Ҫапах та ку питӗ сахал. Чӑваш хӑмлине аталантарма мӗн ҫитмест? Ҫитес ҫултан ҫӗнӗ ӗне ферми тӑвакансем валли субсиди уйӑрма пуҫлаҫҫӗ. Тӑкакланӑ укҫана патшалӑх 35% таран каялла тавӑрса парӗ. Урокра правилӑсем ҫеҫ вӗренмелле мар, юмах та вуламалла, юрламалла та, ташламалла та. Шупашкарта этнокультура форумӗ иртрӗ. Паян Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен уявӗ. Анчах кӑҫал вӑл анлӑ программӑпа иртрӗ. Ҫавна май Шупашкара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӗҫченӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӗҫӗсене йӗркелесе тата ертсе пыракан департаменчӗн директорне Владимир Тимофеева Чӑваш Республикин агропромышленноҫ комплексне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Хисеп хучӗпе чысларӗ. Малалла канашлӑва пухӑннисем ял хуҫалӑх тытӑмне аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Владимир Лабинов каланӑ тӑрӑх, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви сӗт суса илессине ӳстерме палӑртать. Ҫитес ҫултан ӗне ферми тӑвакансене тӑкаксен 35 процентне саплаштарӗҫ. Владимир Лабинов пирӗн республикӑна хушма хуҫалӑхсенчи выльӑха искусственнӑй майпа пӗтӗлентерессине аталантарма сӗнчӗ. Ӑна валли хыснаран пулӑшу пӑхса хунӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑваш симӗс ылтӑн тенӗ. Шел те, паян республикӑри хӑмла плантацийӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Лару-тӑрӑва улӑштармалли майсене ҫавра сӗтелре пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫейре туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче икӗ, Вӑрнар, Вӑрмар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер плантаци пур. Ку, паллах, питӗ сахал. Раҫҫейри сӑра вӗретекен предприятисем хӑмла илме ҫулсерен 9 миллиард тӑкаклаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ Германие, Америкӑна, Францие, Чехие каять. Укҫа ҫухатнипе танах халӑх ӗҫсӗр. Хӑмла ҫинче 20 пин ытла халӑх ӗҫленӗ. Вӗсем укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илнӗ, налог та тӳленӗ. Тата республика Россия Федерацийӗнче хӑмла енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнса пурӑннӑ. 3000 тонна таран хӑмла тунӑ. Паянхи кун эпир сахалтан нумайран та 240, 300 тонна тӑватпӑр. Куратӑр ӗнтӗ, вунӑ хут ытла эпир чакартӑмӑр хӑмла тӑвассине. Техника ҫителӗксӗрри те ҫак пахча ҫимӗҫе туса илме чӑрмантарать. Паян хӑмла пуҫтаракан 13 комбайнран ҫиччӗшӗ ҫеҫ юрӑхлӑ. Ҫимӗҫе типӗтмелли тӑхӑр агрегатран улттӑшӗ кӑна ӗҫлет. Техникӑн амортизаци вӑхӑчӗ те иртнӗ. Вӗсем 30 ҫул каялла туса кӑларнӑскерсем. Юлашки вӑхӑтра Российӑра тӗнчери пекех нумай пӗчӗк заводсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене хӑмла илмешкӗн хаклӑ хакпа укҫа пин тенкӗ ытла килограмне парса илмешкӗн питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле сӑра завочӗсемпе министерство республикин, Россия министерствин пирӗн те хӑмлаҫӑ тӑвакансен пӗрле ӗҫлеме кирлӗччӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсене федераци бюджетӗнчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 5 миллиона яхӑн тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах пулин те ҫителӗклӗ хӑмла ҫитӗнтерес тесен патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа йышӑнмалла. Ҫавра сӗтелре ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. 90-мӗш ҫулсенче ҫӗршывра хуҫалӑхсем аркансан какай ҫитми пулнӑ. Унтанпа лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнман. Аша ытти ҫӗршывран кӳрсе килнӗ. Анчах санкцисем йышӑнни ыйтӑва татӑклӑ татса пама хистет. Чи малтанах ҫӗршывра чӑх какайӗн калӑпӑшӗ ӳсрӗ. Сысна, ӗне шутне ӳстерме самай йывӑртарах. Ку ыйтӑва тепӗр ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх пӑхса ҫитӗнтересси тӗп отрасльсенчен пӗри. Кӑҫал аш-какай туса илесси 16% ӳснӗ, 8000 тоннӑпа танлашнӑ. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан субсидие те сӳтсе яврӗҫ ларура. Вӑл ҫӗнӗ ӗне ферми тӑвакансене пырса тивӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫӗнӗ витесем е реконструкци туса ҫӗнӗ технологипе ӗҫлемелле тӑвас пулсассӑн пӗр ӗне пуҫне 450 пин таранах патшалӑх каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу вӑл япӑх мар, лайӑх пулӑшу пулать. Ҫак пулӑшупа усӑ курса республикӑра пирӗн те ҫак ӗнесен шутне. Хӑпартма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Тата шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене самӑртассипе те ӗҫе лайӑхлатма пулать тетӗп. Сӗте суса илмелле, ӑна тирпейлемелле тата лавккара сутмалла. Анчах ҫак тытӑмсенче ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Фермерсем йӳнӗпе туяннипе кӑмӑлсӑр, тирпейлекенсем ун пахалӑхӗпе. Лавккари хака вара пысӑк сетьсем палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх ҫак ӗҫе хутшӑнаймасть. Ку дефицит патне ҫеҫ илсе ҫитерӗ. Ҫавӑнпа та тирпейлекенсене хӑйсене фермӑсем тума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Паянхи ял хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсемпе вара куравра паллашма май пулчӗ. Вӑл Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ӳстернӗ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе пухса кӗртессишӗн ял ҫынни ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Ҫакна Шупашкарти пӑр керменӗнче йӗркеленӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те ҫирӗплетрӗ. Паха аш-какайран тата пахча ҫимӗҫрен, улма-ҫырларан хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса ларчӗ. Уява килнӗ халӑхпа пӗрле ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та астиврӗ, пахаларӗ. Курава республикӑри тирпейлекен 30 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Вӗсен патӗнчен хула ҫыннисем татӑлма та пӗлмерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хресчен ӗҫне хӑй те лайӑх пӗлекенскер, ял ӗҫченӗн тӑрӑшулӑхне пысӑк хак пачӗ. Валя, пырать? Укҫа илетӗр? Ӗҫленӗшӗн или илместӗр? Илетӗр? Ҫамрӑксем, пыраҫҫӗ ӗҫлемешкӗн? Хресчен хӗвел тухнӑ-тухманах ӗҫе пуҫӑнать. Ҫӗр ӗҫне юратса пурнӑҫлани пысӑк ҫитӗнӳ тума парать теҫҫӗ ял ӗҫченӗсем. Кӑҫалхи ӗҫ ҫулталӑкӗ тыр-пул ӗҫченӗсемшӗн питӗ йывӑр килсе ҫитрӗ. Чӑнах та, Кӑнтӑр районӗнчи, уйрӑмах Елчӗк районӗшӗн питӗ йывӑр, типӗ пулчӗ. Ҫумӑрӗсем пире пит килсе пулӑшмарӗҫ. Анчах та ҫакна пӑхмасӑр пирӗн Елчӗк районӗн ял ӗҫченӗсем пӗтӗм вӑйне хурса ӑсталӑхне, маҫтӑрлӑхне, хӑйсен Турӑ панӑ кӑмӑлне вӑя хурса паянхи уява чӑннипех те савӑнма тивӗҫ. Мӗншӗн тесен палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ, ҫитӗнӗвӗсем те куҫ умӗнчех. Эп ял хуҫалӑх производствинче 45 ҫул ӗҫлесе, халь эп 79 ҫулта. Хӑй вӑхӑтӗнче эп бригадир та, рядовой та пулнӑ, бригадир та пулнӑ, агроном та пулнӑ, председатель колхоза та пулнӑ. Ну и ытти ӗҫсенче те. Вот халь ӗнтӗ ватӑлса ҫитсен пенсие тухсассӑн канса пурӑнатӑп. 20-мӗш ҫул ӗнтӗ пенси ҫинче. Паян кунта килсе курма хавас. Халӑх питӗ нумай. Выльӑх-чӗрлӗх усраканӑн тути ҫуллӑ теҫҫӗ халӑхра. Анчах ку йывӑр ӗҫ пулнине ял ачисем ӑнланаҫҫӗ. Ҫавна май юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ял хуҫалӑхне каясшӑнах марччӗ. Тинех лару-тӑру улшӑнма пуҫлани сисӗнет. Хӗрсемпе каччӑсене яла мӑнаҫлӑ техника килни, ҫӗр ӗҫӗ механизациленни илӗртет. Ял хуҫалӑх хальхи вӑхӑтра ҫултан-ҫул аталанать. Патшалӑх пулӑшать ял хуҫалӑха аталанма. Ҫавӑншӑн эпӗ ҫак енӗпе малашри пурнӑҫра ӗҫлеме шутлатӑп. Ҫамрӑксене вӗрентсе пыракансем вара ветерансем. Хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ агрономсем, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансем, ӗне сӑвакансем пирӗн сахал мар. Ӗҫлесессӗн ячӗ те пур, укҫи-тенки те пур. Укҫи-тенкине те вӑйлӑ илнӗ ӗне суса. Машинпа сунӑ. Питӗ ҫамрӑксен кайса ӗҫлемелле те ҫав. Ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗрен йывӑрлӑхсем те тухаҫҫӗ. Нихӑҫан та ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ ҫӗрте ҫӑмӑллӑхсемпе лайӑх пуҫтарса илнес йывӑрлӑхсем яланах пулса пынӑ ӗнтӗ. Курав хыҫҫӑн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене уяв программине курма йыхравларӗҫ. Ӑна пирӗн эфирта туллин ыран 17 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумаях пулмасть ҫирӗплетнӗ муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Ӑшӑ памалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусенчен пуҫласа тӗрлӗ граждан институчӗсемпе ҫыхӑну тытасси пирки калаҫрӗҫ правительство ҫуртӗнче. Чӑваш Енре 19 муниципалитетра администраци пуҫлӑхӗсене палӑртас тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Етӗрне районӗнче ҫеҫ хальлӗхе конкурс иртмен. Кашнин хӑйӗн ӗҫне чыслӑ пурнӑҫламалла, хӑвӑр тӑрӑхра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри районсемпе хула администрацийӗн ӗҫӗ анлӑ. Вӗсем муниципалитет ӗҫӗ-хӗлӗшӗн пӗтӗмӗшле яваплӑ. Вӑл шутра республика бюджечӗ уйӑракан укҫапа пӗлсе усӑ курасси, инвесторсене тӗрлӗ проекта явӑҫтарасси. Ял хуҫалӑха, экономикӑна ҫӗклесси, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртесси. Пӗтӗмӗшле вара ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатмалла. Бизнес тата влаҫ уҫӑ диалог проекта налук инспекторӗсемпе предпринимательсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшас тӗллевпе пуҫарнӑ. Усламҫӑсемпе Чӑваш Енри налук службин ертӳҫи Марина Петрова, Владимир Иванов бизнес-омбудсмен, суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин хутшӑнчӗҫ. 2016 ҫулта налук тытӑмӗнче саккунсем улшӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах вӑл предпринимательствӑра тӑрӑшакансене пырса тивет. Ҫӗнӗ ҫултан 150-мӗш федераци саккунӗ вӑя кӗрет. Унта ют ҫӗршыв компанийӗсен капиталӗнчен налук хывасси пирки каланӑ. Амортизаци тунӑ пурлӑхӑн лимичӗ 40 пин тенкӗрен пуҫласа 100 пин тенке ҫитет. Уйӑхсерен предпринимательсенчен пухакан аванс шучӗ пысӑкланать. 10-15 миллион тенкӗпе танлашмалла вӑл. Тин ҫеҫ йӗркеленнӗ организацисенчен тупӑш туса илнӗшӗн уйӑхсерен 5 миллион тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Е пӗр кварталта 15 миллион тенкӗ. Деклараци форми те улшӑнать. Ну, ҫавӑн пек тӗлпулусем, конечно, кирлӗ пирӗн пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен предпринимательсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратаҫҫӗ. Налоговой инспекци ӗҫлекен инспекторсене тоже кирлӗ. Мӗншӗн вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗнле ыйтусем тӑраҫҫӗ предпринимательсем умӗнче и мӗнле ыйтупа тивӗҫтермелле вӗсен умӗнче. Предпринимательсем йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ хушшинчен неумышленно, а вот тӗрӗс мар законсене пӗлнипе. И ҫакӑн пек инспекторсем законсене ӑнлантарса парсан пире питӗ лайӑх пулатчӗ. Бизнеспа влаҫ хушшинче татса памалли ыйтусем нумай пулнӑран малашне те ҫавнашкал тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев, Республика. Петр Ивантаев ял хуҫалӑхра, производствӑра влаҫ тытӑмӗнче палӑрнӑ ҫын. Хальхи вӑхӑтра вӑл Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ, агропромышленноҫ ветеранӗсен союзӗн ертӳҫи. Пултарулӑх ӗҫне те пӑрахмасть. Ҫак кунсенче вӑл ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Петр Ивантаев кӗнекене ҫырма 5 ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Пысӑк ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ӑна хӑй ҫуралса ӳснӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сурӑм ялӗ пӗчӗкленсе пыни, унӑн пуян историйӗ ҫинчен нихҫан та ҫырманни хистенӗ. Ҫӗршывӗпе илсессӗн 10 ҫул хушшинче 19 пин ял ҫухалчӗҫ, пӗтрӗҫ. Ҫавӑн пек пӗр 30-40 ҫул каялла, но пӗр 50 ҫул каялла никам пуҫӗнче те нимле шухӑшла пулма пултарайман. Пирӗн тӑрӑхра Российӑн центрӗнче, Чӑваш ҫӗршывӗнче ялсем пӗтеҫҫӗ, ял халӑхӗ хулана кайса пӗтет. Ун пек шухӑш та пулман никам та. Хӑйсен ялӗн историйӗ ҫинчен ҫыракансем юлашки вӑхӑтра чылай. Ку паха пулӑм. Чӑваш ялӗсем пуҫланса кайни, пулни-иртни, ҫынсен шӑписем манӑҫмӗҫ, ҫитес ӑрусем валли сыхланса юлӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен кӗнеке пахалама пуҫтарӑннисем пурте тенӗ пекех ҫирӗплетрӗҫ. «Возвращение к истокам» кӗнекере Петр Ивантаев Сурӑм ялӗн историне архивсенче питӗ тӗплӗн тӗпчесе, документсемпе ҫирӗплетсе, сӑн ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ. Кӗнекере ҫак ялта пурӑнакан чылай паллӑ ҫемье йӑх тымарӗн историйӗ те вырӑн тупнӑ. Вӑл хӑй ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫын, питӗ тӗплӗ ҫын, кашни ӗҫне питӗ тӗплӗ тӑвать, лайӑх тӑвать. Нумай ҫулсем хушши вӑл пирӗн ӗнтӗ министрсен советӗнче ӗҫлерӗ пысӑк вырӑнсенче, культура ӗҫӗпе те пӗр-пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Пичет министерствинче ӗҫленӗ чух эпир яланах пӗрле. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫеҫпӗлӗн ҫӗршывне тунӑ чухне ялне вӑл тӗпрен ҫӗнетрӗ. Ҫак Ҫеҫпӗл ялне пӗтӗм ҫулсем туса ҫӗнӗ шкул, ҫӗнӗ клуб, культура керменӗ туса лартрӗҫ. Питӗ нумай ӗҫлерӗ. ЧНКА президенчӗ Николай Угаслов Петр Ивантаева сумлӑ кӗнеке калӑпланӑшӑн тав турӗ. Малашне те ҫапла хастар та пултаруллӑ пулма ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Енчен те эпир малалли ҫинче шутлатпӑр пулсан, пирӗн ӗлӗкхине пӗлмеллех. Ӗлӗкхисӗр малалли пулмасть теҫҫӗ вӑл. Тӗрӗс тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та Петр Васильевич эсир питӗ кирлӗ ӗҫ тунӑ. Шупашкарта «Ылтӑн сӑпка» ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри этнокультура форумӗ иртет. Ӑна этнопедагогикӑна пуҫарса яракан Геннадий Волков профессора халалланӑ. Тӗрлӗ регион вӗрентекенӗсем семинарсемпе ӑсталӑх класӗсенче вӗренӳри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. «Ылтӑн сӑпка» фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене тӑван культурӑпа кӑсӑклантарасси. Чӗлхене кӗнекери правилӑсем тӑрӑх ҫеҫ мар, юмахсемпе сӑвӑсем, ташӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗрентесси. 62-мӗш шкулта ку енӗпе уйрӑмах хастар ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Нина Егорова тӗрӗ ӑсти. Ӑсталӑх класӗнче вӑл чӑваш эрешӗсен пӗлтерӗшне ӑнлантарчӗ. Эпир. Ҫӑлтӑра тӗрлеме пултаратпӑр, хӗвеле тӗрлеме пултаратпӑр, чӗрчунсене тӗрлеме пултаратпӑр. Анчах та пӗрле вӗсем ҫыхӑнура чӑваш халӑх историне те кӑтартса параҫҫӗ вӗт-ха. Вара пирӗн хамӑр историне, пурнӑҫа, чӑваш пурнӑҫне, культурине те эпир ҫак тӗрӗсенче куратпӑр. Чӑваш тӗрри вӗт-ха вӑл Волков калашле юрату юрри. Эпир хамӑр юратӑва, ачасене юратнине, ӗҫе юратнине ҫак тӗрӗре кӑтартса пама пултаратпӑр пуль тесе шутлатӑп. Воронеж облаҫӗнчи Елена Губанова профессор тӑмран тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталама вӗрентет. Ҫак ӗҫре вырӑс халӑх йӑли-йӗрки пытаннӑ. Теттесем шӑхӑрма пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пайпа мӗн авалтан усалтан сыхланнӑ. Тепӗр пӳлӗмре юрӑ-ташӑ чарӑнмасть. Любовь Иванова ӗҫтешӗпе пӗрле чӑваш халӑх вӑййисемпе паллаштарать. Эпир ӗлӗкхи хамӑр ташланӑ ташӑсене кӑтартрӑмӑр. Ҫав тери килӗшрӗ пурне те. Эпир ӗнтӗ кунта 20 ватса вир акрӑм, ҫӗрӗ памалла вӑйӑсене тата асанне вӑйӑсене ҫав тери тӗлӗнсе каймалла интереслӗ иртрӗҫ ҫак вӑйӑсем. Вӗрентекенсене ҫакӑ, паллах, хӑйсен ӗҫӗнче те питӗ пулӑшӗ малалла та. Ачасене чӑваш культурине малалла аталантарма та пулӑшӗ. Пӗр-пӗрин тӗслӗхне пӑхса вӗрентекенсем ачасене ҫӗнӗ майсемпе вӗрентме пултараҫҫӗ. Кун пек уроксем те кӑсӑклӑрах пулӗҫ, ачасем те материала тарӑнрах ӑша хывӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Биографсем пултаруллӑ ҫак ӑсчаха 20-мӗш ӗмӗре тӑвакан тесе шутлаҫҫӗ. Ӑнах электричество саманин ҫынни теҫҫӗ. Сӑмах Никола Тесла пирки пырать. Шупашкарта ӑна халалласа палӑк уҫрӗҫ. Палӑк Иван Яковлев проспектӗнчи ВНИИР предприятие хирӗҫ ахаль вырнаҫман. Ҫывӑхри сквер та пултаруллӑ ҫак ҫын ячӗллӗ пулӗ. Никола Тесла электротехника тата радиотехника тытӑмӗнче палӑрнӑ инженер-физик. Вӑл токпа ӗҫлекен хатӗрсене тӑвас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Тесла ячӗпе магнит юхӑмӗн тачӑлӑхне виҫмелли единицӑна ят панӑ. Нумай ӑсчах Никола Теслӑна Леонардо да Винчипе танах пур вӑхӑтри гениллӗ ҫын тесе шутлать. Унӑн ӗҫӗсем электротехникӑна аталантарма витӗм кӳнӗ. Никола Тесла питӗ ӑста ҫын пулнӑ. Пӗр-пӗр приборӑн шалти пайӗсем епле вырнаҫнине вӑл ӑна уҫса пӑхмасӑрах курма пултарнӑ. Тесла энергие пралуксӑр куҫарас идейӑна пурнӑҫа кӗртессипе нумай ӗҫленӗ. Унӑн тӑрӑшӑвӗ харама кайман. Паян ку идейӑна ноутбукпа мобильлӗ телефонсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Палӑк авторӗ АБС электроертӳҫи Ненад Попович. Вӑл ӑна туса лартма Серби скульпторӗпе ҫыхӑннӑ. Проект авторӗсем ҫак скульптура ҫынсене ӑслӑлӑхра ҫӗнӗлӗхсем шухӑшласа кӑларма хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.